Marti. 43. 43, 45 tungaanut ukioqarluni. Marti una aamma tassa inuusukkallarami, inuusuttuaraallarami assut talentiungaatsiarnikoq assut. Arlaannik peqquteqarluni aamma timersunngikkallaarnikuulluni. Suu. Qujaniussumillu massakkut tassa uteqqippoq. Tassa siullermeerluni ilaaqqippoq Marti. Qasigiannguanik unammisoqarnerani. Siusuma ataatsimoornikuunata Alfredikkullu, Antuukkullu ataatsimooriasaarpugut taamanikkut. Tassa Antuup aamma eqqaamaniarpara 1992-imi aamma Qaqortumi unammigiaqataanikuummat pissartanngorniunnermi. Taamanikkut pissartanngorniunnermi taaneqartarallarmata. Aap. Meeqqat. Tassa juniorimi ilaavugut taamani. 92-imi. 92-imi. Aamma eqqaamaniarpara taamanikkut qanormaa Juliakkut. Juliakkut. Julia Berthelsen aamma Berthelsen ilaavoq. Unammiaqataanikuuvoq. Tassa ilisarnartunut oqassagut tassa Julia taasinnaavoq taamanikkut aamma peqataavoq maani sungiusakkanni ilaavoq. Suu. Angutit utoqqasaat pissartanngorniutilerput. Marluinnaapput Tittulu Martilu aat ilaa tassani. Asuki. Naamik soorlu. Aatsaannguaq takuneqarmat malillugu. Uanniippat. Aatsaannguaq takuneqarmat malillugu Tittu ingerlaqqimmat Marti naapittussanngoraa. Immaqa Marti angutereersimassuaq finalimi. Ila. Uani taakku aamma siorna peqataanikut, siornanaaq peqataaqattaarnikut taakku takussaannginnamik immaqa taamatut unammisartunut akuujunnaarsimanerput maani takugaluarpakka. Piluutsikkut imaluunniit pinerput. Oqimaannerni immaqa ilaas. Oqimaannerni. Oqimaannerni ilaas. Ukumi ukua. Oqinnerit. Immaqaluunniit pisussinnaangajaat. Qanga Louis oqimaakallarami taama oqartarami. Imminut angutitut oqimaassuseqarluni. Taanna qungujuallannartarpoq ilaanni. Kisianni tassa oqariartaasiuvoq. Suu. Qujanarsinnaasoq. Louis aamma nammineq eqqaasarpaa ilaanni. Angutinik unammisut taassagaanni. Nammineq naapinneqaqattaarpoq imaluunniit uanga. Oqimaannerit naapeqqaarlugit unammilleqqaarlugit. Aatsaat tikilluaqquneqarsinnaammat unammisartut. Tassa Louis oqariartaasia. Tassa nuannersorpassuaqartarpoq tamakkunani ilaanni periuttaanerit qujanartunngorlugit. Aamma tunuarsimaartoqarneq ajorama tamakkuninnga quiasaarnerni. Suu. Tassa ikinngutigiinnerup ersiutai. Nukittoqutai. Aamma iliinaattuaannarpoq kingumut taamatut ataasiaq naapinnitsinni. Aappi. Periulaartarnerit. Tassa kakku unamminersoq aamma inuttut imannak ilisarisimavakka. Ikinngutigalugillu. Aap. Aamma Tittu ukiorpaaluunniit aamma sungiusigaarivara Maniitsumiikkallarama. Aamma ukiorpaaluit Maniitsumiipputit. Aappi. Tassa taava peqanngereerlunga takoqqeriallara takanna Tittu manngarinanngorluni unammisartunngorsimasoq. Qungujuallakkattaliuna. Ja. Piareersarujoorput. Louis aamma atilersoraarsimasoq takuara unammissunik. Aapaluttunik isikkani pooreersimavai. Suu. Aamma soorlu unammissaariunagaa aamma tunngasortunik atikkersoraarsimasoq. Arlaat. Sorry. Pavia, taakku arlaat. Saajukku unammisut piareerput. Imaattorlu aamma Arnilu aamma tunngasortunik atisaqarpoq Arne Nielsen. Tassa arlaat imminnut naapeqattaartussaapput tiggaat. Aakakkulu tassa veteranit Titus Petersen aammalu Martin Noasen. Martin Noasen tunngasortumiittoq unammissallugu Titus Petersen Maniitsuminngaanniit aapaluttumik nikorfasoq. Aapaluttunik atortoqartoq. Tassa takassa. Tittu avannaamiuvoq. Suu, tassa. Taava Maniitsumut. Suu. Ukioqqaluunniit nunaqarpoq. Tassa Saqqaminngaanneersuuvoq Tittu. Nunaqarfinniorpalaartumik nukittuniarluni unammisartuusoq nalunngilara. Atortorissaarutit aaqqitaarlugit. Nangeqqissapput. Aseralaat inuit taamatut. Tassa uloriasaarisoqartarpoq ilaatigut. Ungasianit. Ungasianit periartitsiniaqattaartut arlaannik iliuuseqartitsiniarlutik. Tittullu tamanna soorlu aamma atorluartaqigaa. Ilisarnaataasa ilaat. Kisianni periataarsinnaasarlugu. Suu, tassa. Utoqqasaat takugussiuk fjernsynikkut isiginnaartut, tassa takusinnaavarsi aamma una 60-imik qaninngortoq qanoq. Inuk. Inuusukkaarsuarni suli unammillersinnaalluni takuss unammivoq. Utoqqasaaniuna halvandet minutsiinnaasartoq. Suu. 1 minut 30 sekundit. Naligiingajapput. Dommeri ataasiakkaat pointinik tunioraanerit Tittumut siuaqqatitsipput. Aamma malunnarami. Imaattoq eqqortinneruarsiallarput assut Tittu. Pointinnaffigiuminaatsukulassuugami. Upernaaq kredsmesterskabimi Maniitsumi. Aamma unammivugut. Qasseriarluta pointinnanniunnerpugut. Tittulu. Eqaarsaartarfimmi unammiuaratta. Kisianni apoqattaarlugu. Tittu apoqattaarluni. Minutsi kingulleq. Takuuk tassami. Naligiilerput. Marti sukkasoorujussuunikuuvoq. Marti sukkasoorujussuunikuuvoq, sanimut sungiusaqqilaariaruni. Tukasseriallaqqittorujussuunikuulluni. Suu. Sungiusaqqilaaruni Tittu. Suu. Sukkaqatigalugit ingerlarsulersinnaassagaluarpoq immaqa. Pilutannguaq allarteriartorpoq. Kigutinik katagaasoqanngikkaluarpoq. Suli. Ippassaanikkut ataatsimeersuarnermi Pilutannguaq kattuffimmi siulersuisuni aamma ilannguppoq. Taava una ataatsimeersuarnermi arlariinni nikittoqartussaagami. Tassa tittuani siualaarsimasoq takusinnaavara pointigut. Arlalinni nikittoqartussaagami uani isumaqatiginikuuvoq una qaammat naajartornerani siulersuisut inissisimasut. Taakku unammersuarneq naammassiteriarlugu nikikkiartuaarneq taanna piumaarpoq. Tittuani pointinik siuaqqavoq, tassa tamarmik aalajangerpaat aamma. Ajugaavoq. Pissartanngorluni. Utupajuk. Veteran, veteraniat. Aamma qasorpasinngiivipporlu. Aammalu sorsualiarneq ajorpoq. Sorsualeri imannak angisuut imminut allanik imatut pisuunngilaq. Ja. Tunuarsimaartuuvoq inuk. Kisianni aamma qujasaarummi matuusinnaasarluni ilaanni ilisarisimalluakkaminut. Suu. Ataqqinnilluartuulluni aamma. Aappi. Veteranit tulliit ukua Karl Petersen, Andres Geisler. Unammisussaassapput. Taakku immaqa utaqqiisaa utaqqinernarni inersimasut takulaarsinnaavagut. Aappi. Tassa arnat oqinnerumaalaat uani unammillu aallartissimapput. Suu. Naligiipput. Aappaluttumik qiteruutilik, aappaluttumik illersuutilik. Qanormaa Heidi. Heidi Siuli. Taava qernertumik qiteruutilik tungujortumik illersuutilik. Naja Fly. Naja Fly Qaqortuminngaanniit. Aappaa Nuumminngaanniit. Ja. Naja Maniitsuminngaanniit aallartippoq. Suu, Maniitsumi aamma niviarsiarsuulluni imaluunniit taamatut taekwondortarluni aallartippoq. Tinakkullu. Taamanikkut peqatigiilluaqqissaartut Maniitsumi sungiusarnikuuakka. Aap. Qaqortumi aamma ukiorpaalorujussuarni ingerlajuaannarnikuuvoq. Peqatigiiffilersooqataallunilu. Massakkut aamma sungiusaqataalluni soorlu ingerlatsisut. Tassa taamaappoq. Ajuk, angutit utoqqasaat. Tassa takusinnaavarput ilaatigut anaanaapput tassa meeraqarput ilaatigut allanngorpiartaratillu ilaatigut aamma. Suu. Kinguaassiooraluartik. Uani angutinut uteqqissimasut takuarput Paamiormioq, Nuummiorlu. Paamiormiunngornikoq Ilulissarmioq. Ilulissarmioq. Tassami Paamiut sinnerlugu unammiartartoq. Suu. Paamiuni sungiusaasoq. Ila, aamma sungiusaasuuvoq. Aappi. Immaqa aamma bestyrelsini aamma immaqa ingerlatsivoq. Ilaanni taamatut aqutsivoq aamma. Aamma taamatut ataatsikkut tamaasa ilaanni nakkutigiinnarlugu ingerlasoqarsinnaasarpoq. Ja. Tamarmik avannaamiugaluarput aappaa massakkut Nuummiut aappaa Paamiormiut. Karl Petersen aamma veteranilaavissuuvoq. Suu. Aamma Maniitsumi sungiusagarinikuuara. Suli qernertumik qiteqquteqanngikkallarmalli. Maniitsumi aamma sarfalerisuulluni Maniitsormiuunikuugami. Imaluunniit telefonikkut arlaannik ingerlatarinerpaat. Kisianni Telemut tunngasoq. Aap. Kingullertigut Uummannamiikkaluarpoq. Uteqqissimasoq tamanna. Uummannamiinnikuuvoq aamma. Tassa Maniitsumi veteranipajut Ole Jørgensenikkut. Jan Borderikkut. Ja. Sungiusaqatigilluarnikuuai. Aammalu kingulliup siuliata tungaanut aamma takusarput Titus Petersen. Tamakkullu Louis nukappiaraatigaarput nukarlequtigalugu Pilukkut. Pilu Grønvoldikkut. Pilu Grønvold. Sukua massakkut angutit utoqqasaat naligiipput. Killiikkut nukappiararsuusut. Massakkut maanna takuarput aqutsisuuvoq. Helge. Helge. Helge aamma ukiorpaaluit maaniikkaluarluni arlaleriarluni Maniitsormiunut aamma unammeqataasarnikuuvoq. Illersorlualaajuttarpaa klubbitoqqani. Suu. Uanga aliikkusersorluartarnikuugakkit tassa Maniitsormiut. Uanga tassa pakaateriarlugu oqartarama qajartortuusaarlugu natermi. Tassa Andreas uani anginerulaarnerni atorluarsinnaagaluarpaa. Pallittaalisaavoq. Suu. Takassa. Tassa. Periartorlu allanut periarfissaqarnerput Kaali kisianni kingumut qimaariarluni. Andreas Qeqertarsuarmiumik ikiorteqarpoq. Qeqertarsuarmiu. Juaat. Juaat sekundanterivaa. Johan Broberg. Ila Brobergiuvoq. Suu. Suu, ila. Aamma ukiorpassuarni Qeqertarsuarmi ingerlatseqattaarnikuuvoq unittuulaartarlunilu nangeqqittarluni. Massakkut nangeqqissimapput, imaluunniit aallarteqqissimapput. Nuanniippoq. Aamma allaat Mingip atuakkiaani takussaavoq. Aap. Taamanersuarli. 84, 1983, 84-ikkunni assilisat. Tassa Carl Petersen massakkut siuaqqavoq. Pointimik ataatsimik. Au. Tassa taakku unamminerat naammassivoq. Uanilu pointinik siuaqqasoq qularnanngitsumik aamma ajugaavoq. Pointimik ataasimik ajugaassuteqarpoq. Suu. Arnani ajugaasut takunngitsooriga. Naja Fly. Naja Fly ajugaavoq, Qaqortuminngaanneersoq. Tassa paggattarpaat ikinngutaasa nunaqqataasa imaluunniit klubbeqataasa. Siulliuniuttorsuulluni, siulliuniuttut allat pissuseqarlutik parsisartarpaat tulakkaangat, tulakkattoraangat. Tullinnguupput. Ole Kuitse. Tore Sivertsen. Ole Aasianninngaanniit. Tore Sisimiuniit. Sisimiuniit. Aasianni timersortarfiup pisortaa. Aap. Ole. Ole Kuitse. Aasiaat sinnerlugu. Taama Ole massakkut ukiorpassuit Aasianni ingerlatsivoq. Suu ila. Qujanartumik assut. Suu. Aamma sorsualiarinngitsoq inuk. Aap. Tassa ilaatigut. Ilatigut kaajallanneq eqarfigilaartaraat. Soorunami aamma piaartumik utoqqasaannik takussaasarluni. Qitulimaarninnguaq inuusunnermi qaangiukkiartoraangat takussaanertartoq. Aap. Uani massakkut unammisunik takusinnaavarput misilittakkat. Qanoq innersut. Aappaa tunuarternerulaarpoq. Qimaaffissaaruttuusillugu teqeqqumut ungusarpaa immaqalu taamaalilluni mianersoqqussummik tunineqarnissaa anguniakkani angusarlugu. Suu. Unammisami anillikartinnissaa unammiffimminngaanniit. Unammiffiup tungujortoq tassa unammiffiup taava ataatungaani tassa isumannaallisaanermi killigititaq. Uani unammiffiani sungaartumik nalunaaqutserneqarnikoq. Taanna sungaartoq. Sikkerhedslinje. Aap. Isikkat marluk tassunga pippata mianersoqqussummik tunisittussaassapput. Aninaveersaartussaammata. Imaluunniit taanna unammiffiunngimmat. Aap. Aamma pointinnaffigineqarniarpoq taanna. Suu. Tassa Olip atisaat sungiussaasutut, tassa taakkua qernertut, qernertallit fire taanna tungaanut atuupput. Taavalu fire taanninngoraangamik titarnillit tuiminninngaanniit singernerata tungaanut ammut atuutilertarput. Soorlu immaqa illoqarfimminni sungiusaqatissaminnik amigaateqanngikkunik. Suu, utoqqasaarsuugaluarluni aamma aalajaapput assut. Suu. Ukiut tamaasa aamma peqataalernikuulluni allat unamminernut, inaarutaasunut unamminernut. Tassa ilaanni timersuinnarni imaluunniit imminut illersoriaaseq sungiusaannarlugu aamma misilittartarput, una misilittaaffiuvoq imminik. Piginnaasamik misilittaaffiusarluni unammersuarneq. Tassa aamma ukioqqassuit soorlu peqataajuaannavippoq. Uani aamma ajugaanissaq. Pingaarnerpaatiginngikkaluarlugu. Tassami aamma ajugaasut ajugaanavianngillat unammisaqanngikkunik. Tassami. Tassa kikkut tamarmik ajugaasinnaanngillat. Aamma kisianni qamuuna anersaakkut ajugaaneruvoq nammineq sapiissuseq. Ilaatillugu takkussimagaanni. Suu. Qunusuissuseq imaluunniit tassami qanoq taasallugu ilaatigut nassuiarneqarsinnaavoq assigiinngitsunik. Tassa akuerineqartutut misigisimanerlu aamma takkuttarluni. Pissartanngorniutissappunngooq. Uuli Kuitsi. Karl Petersen. Tassami pissartanngorniunnermi taakkua immikkut inissisimasarput, tassa siulliit 50 tungaanut ukiullit, taava 50-ininngaanniit 60-inik ukiullit, taava 60-ininngaanniit qummut imaluunniit qummut oqartaratta kisianni taakkununnga ukioqqortunerit. Aap. Qummunngakkaluaq ilaanni qummut taaneqartaramik kiitsi alliartornerit. Tassa qummuunngikkaluarpoq kisianni tassa taakkuninganinngaanniit ukioqqortunerit. Aamma ilaatigoqartarpoq tassanngaanniit ammut, ammuunngikkaluaq tassa taakkuninganinngaanniit ukiukinnerit. Aap. Paasinngilara uani ilagiiaarluni frikampimi ingerlatsisoqassanersoq. Siornatigut aamma frikampimi ilagiiaarluni ingerlatsisoqarnerani unammisoqarnerani pissanganartuaannavippoq. Unammisut pingasut imaluunniit unammisut tallimat. Imminut unammisaqataanerat amerlanerullutik ajugaasut. Pingasuusimappata marluk ajugaasut, taava holdit tamarmik ajugaassapput. Tassa uani aatsaat takusatsinni Ole Kuitse Aasianninngaanneersoq Carl Petersen Nuuk pissartanngorniutivinnermi naapikkumaarput, tassanilu soorunami ujagaanngikkaluartoq, kisianni tassa tassani ajugaasartaqarumaarput. Tammarnikuunngikkutta kisianni ujagaasarmata. Aap. Qallunaaninngaanniit taanna nutserinersuaq atoratsigu nanivaat ajugaasoq. Ajugaasoq. Nanineqarpoq. Ilaatigut quianalaartunik ilaanni oqaaseqaratta. Tassa soorlu naninarsereersimavaat ajugaasussaq. Kisianni tassa ilaanni oqaasissaateqarnartarpoq qanormi oqassagaluaratta. Taanna oqaasii ilaanni nalluttorpoq. Isiginnaartoqaalerpoq. Isiginnaartut akornanni aamma ilisarnartarput siornatigut taekwondomi ingerlatsinikut. Aappi. Tassa isiginnaariakkaasarput. Aammalu ilaanni neriorsuilaakkannernerit taakku ilaanni ilassiartornerini tusartarpakka. Tulliani. Tulliani. Massakkut sungiusaqqittarnerput tulliani immaqa ilaajumaarpugut. Aap. Tassa ukiorpaalorujussuit ilaanni ingerlasarput ilaatigut allatut ukiut qulit. Ja. Takutissamaarinnarlutik. Eqqarsaatit. Piviusunngortitsigaangamik taanna nuannernerpaasarpoq. Massakkullu Carl Petersen Nuumminngaanneersoq taavalu Ole Kuitse Aasianninngaanneersut massakkut tassa unammillutik aallartipput. Minutsi siulleq. Minutsi siulleq. Unammineq siulleq. Arit. Arit. Aamma unammisitsuat ilaanni eqqissimakannernerulluni qeqqani nikorfasarpoq. Ilaatigut aamma malersuinerujussuuvoq aamma kamplederi tassa unammisitsup qeqqani malersuinerujussuaq. Aalanerujussuusarami ilaatigut kiagunnermik mistaqangaatsiartarput. Arpaqattaarneq malillugit tassami eqqaaniittuartariaqartarami unittassaappata. Immaqa annernermini ajutoornini pissutigalugu Ole Kuitse Aasianninngaanneersoq sekunditsinni peqqua allarutsigu. Natermut ileqqullugu. Tassani immikkut tassani pisoqartarpoq. Tassa unammineq ingerlateqqinneqarsinnaajunnaarpoq. Sumiluunniit taanna kampsportini atorneqartarpoq allarummik miloriussineq. Annernikkut imaluunniit naligiinngippallaarnikkut ilaatigut pisinnaasartoq. Annernikkut pikkajuttarpoq. Oqinnerit naammassipput, imaluunniit oqinnerit tulliit naammassipput, taava tulliit pisussaassapput. Tassa ukiut tamaasa aamma annertoqassagaluarpat nakkutilliisoqartarpoq, soorlu napparsimavimminngaanniit imaluunniit taamatut ikiuiasuartussamik. Tassa piareersimasoqartartussaavoq. Kisianni massakkut imatut siornatiguninngaanniit tamatigut oqissaa piareersimasunut peqarneq ajorpoq. Oqartoqartoqarpoq piaartumik ajoqusersimasut saaffiginnittarput qanoq skadestue-mi ingerlaannaq orniguttoqarsinnaammat. Massakkummi aamma timersortarfiup nammineq pigivai soorlu uumamik aallartitsissutit taavalu aamma makku nukinnik annersitinikkut nillarsiissutit, sikutallit imaluunniit nillertut. Aamma tamakku aamma kingugasuarnermi maani pigineqartut naammassikannereernerit pisarsimagunarpaat. Ja. Taava pinartoqassagaluarpat aatsaat aggertussaallutik. Kinaami isiginnaartut imaluunniit aqutseqataasut ilaanni peqqinnissaqarfimmi suliffiit aqqutigalugu sillimariasaarsinnaasarput aamma. Maani paasiakka malillugit Maasip anaanaa piareersimasinnaasutut oqaatiginikuuaat aaqqissuisuninngaanniit. Aatsaat avalakkaluartoq tassa unammissassaqarsimanngilaq, oqimaaqqateqarsimagunanngilaq taamaalillunilu ajugaatigineqarluni. Ilaatigut aamma taamatut takkuttoqariasaartarpoq. Aap. Jan uggornalaartaraluarpoq immaqa qangatsiaq immaqa ilaanni akulerutigineqartarmata taakku arlaannik. Taanna kisimiittoq oqimaaqqatigiinni. Aap. Taamaattoqarami oqimaassutit nikinganerit navianarsinnaasarput aamma. Aap. Piareernaatsoornermi aporujussuarnerit, eqqoriasaarnerit, pinerat. Louisikkut. Robertilu. Robert suminngaanneertuumaana? Maniitsup. Maniitsuminngaanniit. Tamarmik nunaqqatigiit sungiusaasullu taamatut imminut naapipput, imminut ilisarisimagunarpaat. Tassa Louis misilittagaqarluarpoq, ilaatigut aamma Nordisk Mesterskabini peqataasarnikuuvoq. Aamma mikisunnguugaluarluni oqimaakkullattuugami ilaanni 2 meterinik portussilissuit taamanikkut. Naapittarnikuuai. Aap. Mathiasikkut, Mathias angisoorujussuaq 2 meter. Johansillu. Tassani talini kaavisilluttaalerpaa. Putusaarutigaa. Suu. Tassami aamma aliikkusersuinipajaamik ilaanni assingusumik unammisoqartarpoq. Qiimasaarluni. Suu. Nikinganeq pigaangat. Ilumoorsaarujussuanngikkaluarluni sen. Aap. Puungit nakkutigilluinnarlugit. Louis. Uanga arriillisinnaanera. Qiimasaarnera. Oqaasertalerumaarpajaasut. Aap. Tassa ersarisumik puunginnik iluatsitseqattaarpoq uanga arriillisullugu takuarput. Tassa Pilukkullu taakkua ineriartoqatiginikuupput Pilu assut aamma taamanikkut challengegissaartorujussuulluni, challengeqartorujussuulluni Maniitsumi ingerlanikuulluni. Massakkut sumiinnerpoq? Maani Danmarkimiippoq. Takunngeriarakku maqaasilaarpara. Ukiortallit qaangiupput Danmarkimi nuukkani. Pilujuun tassa sukkasoorujussuunikoq. Tassa qallunaatut oqartarneraasut trommelerpaa. Kisianni Robert kingusissukkut aamma aallartikkami. Aap. Utoqqasaalaarsuuvoq. Suu. Soorlu 60-inik aamma qaninnguukkannertoq. Naluara qassinik ukioqarnersoq. Imaali aamma qujanartunngorlugu kalaliusuugut 60 eqqaani immaqa uani ukiukunnerugaluartoq. Massakkut ukiut ilaatigut takuneq ajornaasattaramik, Taama ukioqarsoriniarlugu. Sunaaffa ukioqqortunerujussuaq. Ilaa inuusuttarigami. Uanilu tassa Louise Robertsimut ajugaavoq. Ilaatigut kiakkortuut taakku hjelmit unammeqarlutik peeraangamik imarpallaasassuaq ilaanni kiaguttarsimanermut. Kisianni aamma kiagulluni. Kiagulluni eqqortikkaanni taakkunani hjelmit nikissinnaanera pisinnaasarpoq. Uuminalaarsinnaasarpoq aamma. Tassami hjelmit assigiinngitsorpassuupput, uanga aamma eqqaalaarusullugu aamma qangatsianngorpoq go-kartimik unammigatta Københavnimi ilaqaratta kiakkortoorujorujorujussuarnik. Taavalu aamma taakku hjelmit tulliat ateqqittarlugit holdeqatigiit. Angeqatigiippajaat. Siulersuaq kiaguppallaarsimagaanni tulliat atigaangamik. Siggortuussaarami. Siullermik atornikuusaat atigaangamikku. Arni takanna. Tullinnguutigalersimammat piareeqqarpasippoq. Nå, okay. Aatsaat siulleq naaptassaa peqarsimanngitsoq massakkut soorlu naaptassaqalersoq. Arni. Nå, Henrik. Henrik. Kingulaaqutan puipajaari. Henrik. Qaamanngilara. Allaqqani. Henrik Jensen. Henrik Jensen. Soorlu eqqaariikkatsitut 70-ikkut naartornerani 80-ikkunni peqataanikorpassuit massakkut utoqqasaarpassuit ilaanni naapinnartarput. Ilaatigut qallunaat taaneqartarput kultiveret, tassa naammassisimaalerlutik inuulernikut immaqa pisariaqartivallaanngitsut, kisianni aliikkutaralugu ilaatigut takkutilaartarusuttut. Ilaatigut takkukkaluartarpummi kisianni aamma timimi pisinnaassaat annikillisimariaraangat utersaaqittarput. Louisikkunuku Henrikillu unammilersuaq, taamaassoraa. Suu. Louis Nielsen Maniitsoq, Henrik Jensen Nuumminngaanneersoq. Louis tungujortunik atisaqarpoq, Henrikillu aappaluttunik atisaqarluni. Louis aatsaannguaq aappaluttugaluarpoq, paarlaatiinnavillugit ingerlaqqippoq. Henrik pissamaarpasittorujussuuvoq. Henrik timersuutinut assigiinnik ingerlateqalaartarnikuuvoq kampsportinik. Ultimatumik assingusunik soorlu maani ingerlatsiniaqataanikoq. UTC. Sorliit ingerlanikuunerpaat maani. Thai boxing, Thai boxing. Taakku arlaat. Angalerpasippoq. Sekundit arfineq-pingasut sinneruttut. Taakku pereerpata suna immaqa iligiiaarluni unamminerit aamma takussagiuk. Tulimi iligiiaartoqarpoq ullaaq imaluunniit ullaaq ingerlanneqanngilaq. Aatsaat pisussanngussapput qularnanngilaq malitsigiumaarpaat uku arlaat. Iligiiaarluni unammeqattaarnerit assigiinngitsut paallunilu. Aamma taakku pissanganartarput. Illoqarfikkaarlutik unammeqattaaleraangata. Nuannertaqaat. Taakku imminut kiiloqannginnamik oqimaassutit atorneqarneq ajoramik. Angissutsillu. Sassartut avalaanartaramik, avalatsinneqaannartaramik kina unammissagaat. Aatsaat piareersimaffigivallaarnagu toqqartorneqartarlutik. Suu. Aatsaat unammiffissinerpiaani. Tassa massakkut minutsimi siullermik unamminermi Louis siuttuuvoq pointimik ataatsimik. Uani aamma ersarisumik arriitsinnaanut takuarput. Ersarisumik niaqoritigut eqqoraa. Pointinnattoqaat. Suu. Okay. Tassa tarrisimasukkoorteriaraat torrallallugu takuara ikkussiat ataatigut tarrisimateriarlugu. Nuiseriasaarpaa qulaatigut taava brøkdel sekund sivikinnermut asseriassallugu tunuaninngaanneermut. Torrallappaa tassani. Pointinnariarmi. Tassa Gammel Snu qallunaat aamma taama taasarpaat. Pakasaariallaqqissoq. Ittanneq. Uani aamma unamminermi pulluni pisoortarneq aamma ulorianarsinnaavoq. Aatsaannguaq soorlu Louis. Api. Pullatsiarpoq. Kiinnani værsgoorutigigaluarpaa. Sukkavarsuttartoruna assut aamma inani Louis siaariasaaraangamigit niorsuunngikkaluarlutik niorujussuanngortarput. Takittaleriasaartarput. Oqilireernermik kingorna immaqa. Kisianni malunnartumik Louis oqileqqissimagami iluaqutigiinnarpaa uani unamminermi. Aamma una tamakkerlugu sungiusaasutut ikiortisutut ingerlagami. Iluaqutigivaa. Pointinik siuarsimalluarpoq. Suu. Uanilu aamma nalilisartut taama isumaqarput. Inernerat malillugu nappaasoqarmat. Oqimaannerpaaniikkunnaaqaaq soorlu Louis ila uani akunnattunik inissimalersimasoq. Soorlumi. Arne oqimaannerpaaniisimaguni. Louis oqimaannertulliin. Suli kiaguttartorsuusimammat kiagunnaa takkuppoq. Unammeqqilerpoq qanittukkut. Arne alianaalerpoq. Aappi. Tassa firsikkunni maani takutitsinerat ingerlakkaangata. Ilupparujorujussuarnik maani isiginnaartoqartarpoq aamma taamaattut nutaarsiassanik ilaagamik. Aammalu allat takutitsinerit soorlu karatertartukkut soorlu Master Hu Jixing aamma antikaratiginikuuarput aamma takutitsisartortoq. Sineriammilu angalaqataalluni aamma takutitseqattaarluni. Taava saniatigut soorlu skateboardertartut rekordiliinarsaraalutik aamma tamaani aliikkusersuisarnikuupput. Qitittartut assigiinngitsorpaaluit takuteqattaartarnikuuaat, ilaasarnikuupput. Uani unammisussagaluaramik qanormaa Jaaku peqqutaarluni unamminissaminut tunuarterpoq. Paamiuninngaanneersoq. Aap. Sumi akornuteqarsimanerani paasinngikkaluarparput. Tassa sassarnermini uku illersuutit arlaannaalluni atunnginnamigit. Arni alianaanngitsoorpoq. Arni niaqua kisimi ingerlavoq. Tamakkaluartorlia aamma assammiqattaarpaat soorunami ajugaastut. Suu. Ajugaastut. Naak ingerlaqqinnerinnartut taaneqarsinnaasut ajugaanerunngitsut. Tassa uani takusinnaasagut periutsinni takutitsinermi atii. Taava nassuiaatai suli tamarmi immikkut oqaluttuassartaani sananeqarnikuugami. Sukiormanna siullermeerluta taamatut saqqummersillugit pinikuugatta soqutiginarsilaarlugu. Soqutiginarsilaarlugu assut nuannerput. Taava aamma taakkua ilisarisimaneqarnerulerput sooq taaguut imaluunniit. Suu. Ateqaassuunneqarsimanersut. Kisianni aamma unammisartuulluni, sungiusartartuulluni misilitsissagaanni. Aamma taakkua eqqaamasassunik ilaapput. Eqqaamasassunik ilaapput. Tassa pingaartumik Koreamiut pingaartittorujorujussuugaat tamaasa eqqaamaqqissaasallu. Suu. Ilaatigut oqaluttuaraarnikuuakka ilaatigut tassa takoqqippaat. Iligiiaarlutik sulilerput. Tassa uani taava Jong Mu. Qernertutaannginnermi suli kingulleq. Qulinngiluaasuni kingulleq. Tassa qulinngiluaapput sulit qernertut tungaanut. Eqqaamaniagassat misilitsinnermi ikinnerpaamik pingasut. Ajornanngippallu tamaasa takutinneqartussaallutik. Nutaapajaajupput imaluunniit. Oqariartuut taannagaluarput kisianni oqaaseqatigiit allat. Aappi. Atorneqarput. Tassa isumaat soorunami Koriamut taakku isumaat, oqarnermini isumaat, imaluunniit allannerani isumaat qaninngorlugu uani kalaallisut nutserneqarnikuuvoq. Ilaatigut siullermik nutsikkat tassa imaappoq tuluttut qallunaatuunngorteqqaarlugu kalaallisut. Tamaasiakkami ilaatigut immaqa allaanerulaalaarsinnaalluni. Kisianni toqqaannartumik nutserneqarneri iluarnerujussuusarput. Soorlu immaqa Koriamisumik tuluttut, taava tuluttuminngaanniit kalaallisut. Ja. Ukua nutseqattaarnerat qallunaatuunngorteqqaarnerat pinngikkaluarlugu. Tassa nunarsuarmi imaluunniit Europami pissartaaqqaartoq pisortatigoortuunngikkaluamik tassaanikuuvoq Frederik Rosing Londonimi 1980-imi unammiartornermi taamaakkut kuultimik angerlaaseqqaarnikoq. Nuannaartorinninneq allallatserujussuarnikuuaa Frederik Rosingip. Ilinnut. Assut taamanikkut aamma nutaarsiassaavoq aviisitigut AG-lu Sermitsiarlu taamanikkut aamma malinnaapput. Taamanikkut suli aamma paatsoorneqartarallarmat taekwondo sunaana. Una taanerua imaluunniit suna. Tassa Kangiamiut immaqa filmeeqqanik filmillu siulliit takkutalermata taamaattuusoralugu ilaatigut annilaangagineqartarnikuusoq eqqaamaniarakku. Taava tassa paasiartorpaat imminik kinaluunniit kinarsuarluunniit imminik illersornissamik pisinnaatitaaffeqarpoq ilinnarnissaminik. Tassa taamanikkut pissartanngortut aamma angalasut soorlu Frederik Rosing, Kjeld Bertelsenikkut, Daniel Blutmanikkut, Pavia Lynge, ilaqarput, arlaqaalupput, ilaatigut immaqa taanngitsuuaqarpunga. Kia allattorsimaffinni ilaatigut pigineqarput. Aamma soorlu Christian Nielsen ilaasoq. Taava 80-ikkunni aallartilaarnerini aamma unammigiarnerit Canadamut allanullu ingerlanneqartarpoq karatertartunut. Uani massakkut unammisut tullii. Angutiinnarsimasut 18-inik 39 ukiullit minus 64 kilo. Inersimasut. Pingasuupput. Aningaaq Heilmann Kleist, Qaqortoq, Daniel Christiansen, Nuuk, Ukaliaq, Frederik L. Frederiksen, Qaqortoq. Finalimullu angunniuttussaqarput. Ataaseq. Finalimut angutereersimammata. Aningaaq finalimut angutereersimavoq. Taava finalimut angunniutissapput Ukaliaq. Taava Daniel. Utaqqisaa uanga. Massakkut Ilagiiaarlutik sulimi unammisaqartarnerat aallartissapput aamma. Niviarsiaqqat aallartilerput. Uani unamminermi sulimi takutitsineq. Suli takutitassaat ingerlaqatigiittumik kukkuneqanngitsumik takutinniartussaassavaat. Taavalu takutitsilluarnerpaat ajugaatinneqartussaallutik. Siulliullutik takutitsisussat sassaqquneqarput. Baanimut sassarnermi aamma periutit assigiinngitsut atorneqartarput. Assigeeqqissaamik ingerlaniartussaassapput aallartinnerani naammassinissaata tungaanut. Tassa takusinnaasara malillugu ingerlaqatigiillutik aallartillugu naammassivaat. Taava dommerit nalilersuilerunik eqqumaffissaat arlaqarput. Ukunani tulliullutik unammillertaat massakkut sassarput sulinut takutillugu. Aatsaannguaq takutitsisuninngaanniit nikorfanerat kipunganerulaarpoq. Taanna annerusumik apeqqutaavallaartussaanngilaq nalilersuisoqarnerani. Sullip tullia. Sunsi takutinneqalerpoq. Unammisut tamarmik taanna takutittussaassavaat. Naammassivaat. Taama naammasseriarami. Baaniminngaanniit anillakkiartortarnerat aamma immikkut sungiusarlugu, sungiusagaqarlutik pisarput. Ilai alutornarsaarlugit ingerlattarpaat. Alloraassaaqatigiinnerit. Ilaannikkullu aamma inissikkiartornerit, aallartiffissamik inissikkiartornerit kipungasinnaasarlutik soorlu uani takutinneqartoq. Tassa tamarmik marloriarlutik takutitsereerput. Taava massakkut dommerit nalilissapput kikkut ajugaassanersut. Uani dommerit nalilerpaat tunngortut nalaani nikorfasut. Ajugaatinneqartut. Tullinnguullutik unammissapput. Tulliit piareersarput. Sisimiormiut Qasigiannguarmiullu imminnut unammilerput. Sisimiormiut siulliullutik takutitsissapput. Uani ilagiiaarnermi takutitsisut assigiinngitsunik qalipaatinik qiteruteqarsinnaapput. Taamaattoqartillugu qiterut annerpaaffiaq qullasinnerpaaq imaluunniit appasinnerpaaq akornanni taamaallaat unammissutitut siulleq takutissinnaavaat. Tullinnguutissapput Qasigiannguaninngaanneersut. Inequnavittarput meeqqat. Suu. Uani takutitassaat takusinnaasara malillugu sungaartumik qiterutillit taamaallaat tulligassaat takutissinnaavaat. Taava tullia appasinnerusoq. Imaluunniit una tullia takutinneqartoq toqqarneqarsinnaavoq. Naa, tamassa angajoqqaavi isiginnaarunik. Naa, ilumut inequnartarnerit meeqqat mikisut. Unammigaangata. Quttasartoqassaaq. Aapi. Perususoqassaaq. Perususoqarumaarpoq. Ila inequnassusia. Immaqa paggaasoqartarpoq aamma ila. Paggaasoqartassaaq. Ila. Unammiartoqqaartoorlutik. Suu ilumut. Massakkullu aamma periarfissaqartarput KNR-ikkut, KNR TV-kkut isiginnaarneqarsinnaaneri. Toqqaannartumik isiginnaartut angajoqqaat immaqa tamassa. Suu. Qujanartumik massakkut internet aqqutigalugu toqqaannartumik KNR aqqutigalugu. Aapi. Aamma suminngaanniilluunniit. Suminngaanniilluunniit malinnaasoqarsinnaanngimmat. Taava unammillertaat aulakkaluttoorput. Tassa nukappiaqqat niuersaqqallu ukalorujussinnaattaasarput nukarlerni. Ja, inequnassusia aulakkaangamilluunniit periuserissaartik ilinnarsimasaramikku. Piffissarujussuaq atorlugu ingerlaqatigeeqqissaarnissamut sungiusarneq aamma atorneqartarpoq. Sungiusarnaataartarput. Iserninnguarluunniit ukua timimi isigasorleq, niuersiullissorleq aulaqqaasanersoq tamarmiunniarneqartarpoq. Soorlu sakkutuuaqqat. Soorlu sakkutuuaqqat. Naa, immaqa tamassi. Aanaakku, ataakkut. Pequseriaananngornikuupput ila. Suu. Taamatut pisullutik. Tassa. Li. Li. Ilequttattoqarpaluttarpoq aamma isiginnaartuninngaanniit. Meeqqat isiginnaartut aamma ilaanikuunngitsut kajunngilertarput taamatut. Peqataarussulertarlutik, misileerusulertarput. Tassa meeqqat atisaat ukua akeqarput. 350 kroneqarsoraakka. Taama, suu, taama akeqarunarput. Taava aamma taakku qitequtaat qaqortut siullermik ilaaqartarput atisanut taavalu qitequt saniatigut aamma pisiarineqartarput qalipaateqalersimagaanni, qalipaatinikinnik qitequt sinnerma angusisimagaanni. Tamarmik takutsereeramik. Takutsereeramik. Oqaluttuaqattaarneq tullinnguuttaarumaarpoq taamanikkumaa. Taamani ukioqarluta. Taakku unammigatsigit. Aati. Aappaluttumiittut. Toqqaannarnerusimamik. Ajugaapput. Suu. Sisimiormiut. Sisimiormiut. Uani aamma atisaanni massakkut peqatigiiffiit ilisarnaataamik ikkunneqartaramik aamma ersareertumik takusinnaalerpagut kikkut sorlermik peqatigiiffimmik ilaasortaanersut. Suu. Siornatigut naqitanik atit imaluunniit taamatut pineqartarnikuupput massakkut ukua allapalaakkatut ikkussaapput soorlu Saqqarmiut imaattut. Aap. Kattuffiup. Siunnersuaq tamakkerlugu kattuffiup. Ilisarnaataa. Ataaseq qanga mersorlugu imaluunniit nipputsillugu. Mersorlugu taanna kingorna nipputsillugu. Taava massakkut sananeqarnerani ilaareertitaavoq. Ja. Mersuutereerlugit taamatut. Ilum. Taamanikkut taanna pitaaraanni siulia piiarsinnarluni taama ikkullugu mersornersuaq. Taava angajulliunnerumaalaat aamma akuleriillutik aamma takuss piareersarput. Unammisut tamarmik sassartilerpaat. Taama paarlakaallutik unammisussaassapput. 12-13-inik ukiullit unarpoq. Qasigiannguit, Sisimiut, Nuuk. Piareersarput sassarnissaminut. Tassa pisariusuupput aamma tamakkua kukkusoqannginnissaa aamma kukkunersiuisoqartarluni. Atit kukkusut ajugaasittoorneqaat aatarsinnaammata nakkutigeqqissaarneqartarpoq. Tassa Kaali uanga aamma angalaqatigilluartarnikuuara massakkut unamminermi ittortaasoq. Ukioq manna dommerit ittortarivaat. Ukioq manna aamma dommerit ittortaavoq. Tassa ukiuni siuliini angalaqatigaakku uangassillunga periuttarakku. Qaa Kaali peortassaarniaat. Ilaanni aamma etaasiani pavaninngaanniit ateqattaartarami silamut anillakkaartoqattaarluni peortariaqattaarluni. Pillugu, pillugu, pillugu peortassaaqaaq. Qujassaqaaq massakkut. Qanorluni. Peortassaarniaat aamma ilissi tassa periarfissaqarpoq. Ilaatigut ullormi piareersarpallaarneq ukiutoqaq utaqqinagu. Ilaanni ullormi aalajangerluni tassa. Naak ullut siulliit ilungersunartoqartassagaluartut. Qaangiuttarput allatulli ilungersunartussimasunut. Suluut. Piareerivippput. Kisianni taekwondo inuunerissuunissamik aqqutissiuilluaqataavoq. Assut. Tassa ilaatigut qallunaatut taaneqartarpoq livsstil, ilaqquliussatut, ilaqqugalugu inuunerisassaat. Piumasaqaateqartarput. Inooriaaseq. Inooriaaseq. Soorlu atuisuunnginneq. Imminut nakkutigineq paarineq annertooq ilaanni ilikkarneqartarluni. Ataqqinninneq. Ataqqinninneq. Spania, Spania. Aamma piareersalerpoq. Ai, tamassa. Avalapput, sakkutuuaqqatut aasiit. Una pineqarneruinnarpoq tassa kusanartumik iserneq aninerlu alutornarsaakamik. Suu. Ingerlanneqartarnissaa imaluunniit tassa namminneq aamma tamanna pigiliussimagaat takusinnaasarparput. Tassa ilitsersorneqarneq imaluunniit massakkut internettikkut takusat malillugit. Sungiusarneq. Aamma taakku takussaalertarpoq. Meeqqat inequnavissorput. Ukulu anginerumaat massakkut tassa unammipput siulliit mikisuararsuit takanna unammereermata. Tulli. Tassa aaqqissuussaassuseqarlualaarpasippoq tassa taakku. Uani takutitaat tungujortumik qiterutitaarnissaminnik takutitassaq. Julkok. Julkok. Qorsumik qiteruteqaraluarput kisianni qiterutaat isuatungaanut tungujortumik titarneqarput. Saamma paani aappaani angutit utoqqasaat amaligiiaarlutik sulilernissaannut piariilerput. Tassa akuleriaarsinnattaarneq ilaatigut pisarpoq. Uani Louise Nuummiunut akulerussimavoq. Veteranimut. Taava uku Maniitsormiut aamma naammasseriaramik. Tassa ukioq manna Louise Nuummiunut ilaavoq. Nuummiunut ilaavoq. Ukiut ingerlaneranni maanga nuunnikuuvoq. Aa, Maniitsuminngaanniit. Nuunnikuupput. Nå, okay, nå, Nuummiunngornikuupput. Taava niviarsiaqqat imaluunniit meeqqat unamminerai. Uani nikittuullatsiarput nukappiaq qaninneq. Immaqa pissangalaamut. Imaluunniit isumaqatigiissutit puigortuulaarlugit. Taama taamatut piareersarnermi sungiusarfissaq annertunerulaartoq, inussat annertunerulaartoq atortussaagami. Taava sungiusartartut arlariusimappat piffissat paarlakaannissaat aamma pisariaqartussaassalluni. Tassa nikingasuullatsialaarput. Taanna nikingasuullatsialaarneq ingerlaqatigiinnermi imaluunniit torrutinerlugu kukkuneq ingerlalluaraluarlutik sinneri taanna kasikki imaattoq kukkunerat naleqangaatsaarsinnaasarpoq. Suu. Imaluunniit ataatsip nikingasuullatsiarnera. Ja. Kisianni aamma uku angajussiuinerusut aamma takussagunarsivoq sullit ilaat nikingalaartumik aallariartarnerat. Aamma kukkunertut isikkoqarsinnaagaluarlutik kisianni pilersaarusiornerminni takutitassatut alutornarsaarlugu aamma sullit ingerlanneqartarput. Uani tuusanngornermini siumut allortoorami tillullugu. Taa. Taa, pissanganaq. Tungujortumiittut. Sisimiormiut. Suu. Tassa kukkunerit qaleriiaat ilaatigut kukkunernik kukkunerit takusartinneqartarput. Angutigut Utoqqasaat aamma aallartipput. Tassa imminut ilassinneqartarput unammissussat. Aammalu aqutsisunut aamma sikitinneqartarlutik. Nan Kangiamiuninngaanniit assigiinngitsunngaatiartarput maani inooriaasitsinni. Kangiamiut aqqusinermut sumiluunniit sikisaartuummata. Umaanni sikisaarneq atortorinnginnatsigu. Kisianni sungiusarfinni maani Kangiamiorpuluttunik soorlu ingerlanneqartuni soorlu taekwondokkunni sikisarneq aamma ilaqquvoq. Aap. Sungiusarneq aallartinnginnerani. Sungiusartarfimmi isernermi. Eqqaamasassaq siullerpaartarivaat naapinnermi. Suu. Nuummiut massakkut unammipput. Ila, akunnattuungajaraa kisianni takutitsinerat naammassereersoq. Naammassereerpoq. Taanna takutitsinerat nalilersorneqartarpoq. Ukua iseriartornerit, aniartornerit, alutornarsaatitut atortarpaat. Ilaginarpaat taanna alutornarsaatitut. Ja. Ja. Unammissuseq taanna immikkuullarittoq. Tassa meeqqaninngaanniit massakkut angajullerni ingerlaartornerat sullernerit taavalu iseriartornermi aniartornermi periutsit assigiiaarnerulerlutik alutornarnerulertoq pisarput. Eqqaamaniarpara taamatut takutitsisarnermi takutitseqqaartaleratta aamma alutorineqartorujussuunikoq landshold siulliit taakku isertarneq taamatut norsaqqileratigu. Ingerlaqatigilluarniarnissartik. Imminut maluginiaqattaarpaat. Saniliminnut isiminnut qiviallattaallutik. Qissivigaarput. Aap. Malunnavissumik. Kukkunaveersaarneq. Kukkunaveersaarpallaarneq ilaatigut aamma kukkunermik pilersitseriataartarpoq. Suu. Ajunngitsumik ingerlalerluni imminut paatsiveerutittoorsinnaasarpoq. Kunnattuulaarninnguit dommerit tappiffigineqartarpaat. Suu. Tassa ilaa kingunaatigut eqqartortarpaat. Taanna nammineq. Aap. Uggorsaatigalugu. Ilaatigut tassa unammineq. Taama pisoqaratarsinnaasarpoq. Aamma unammisaasa aamma tamanna tappiffigilluinnartarpaat. Suu. Una imannak kukkooq, imannak kukkooq. Taamaassanngilagut. Tassa uani 2-1. 2-1-imik. Nuummiut ajugaapput. Imaluunniit ingerlaqqinnerput ajugaanerput. Uani tullinnguullutik unammilerput. Angajulliunerulaat. Uani takutitsinerat nikingalaartumik aallaqattaarput. Taanna isumaqatigiissutaareerpoq. Isumaqatigiissutaareersimavoq taamatut ingerlassaallutik. Kukkunertut isikkoqarsinnaasaralugu. Nalilernavianngilaat. Ajutoornarsaakamilliuna ingerlariuseqartut. Suu. Kisianni pingajuat. Suu. Imminut tusaaniarsarisaramik ilaatigut isiginngisatik tunumminniittut qanoq ingerlaqatiginarneri tusaasaminnik ilaatigut ingerlaqatiginartaramik. Suu. Tassa ilaatigut tassa misilittakkat naapertorlugit pitsaassuseqartarput. Suu. Qularnanngilaq aappaagu unammiartoqqilerunik. Inerisagissarissavat taanna. Akunnattuulaarnertik eqqaamallugu sungiusangaatsiartussaassapput. Ningiukkut Ittukkut, Aanaakkut, Aataakkut tamassa angajoqqaavit ilanngullugit. Qujaginnittaalu. Qujaginnittaalu. Assigiinngitsunik periusaqarlutik iserlutillu aalisarput. Suu. Alutornaqutiginartarpaat ilaasa assigiinngilaarnertik. Nuannequtai. Nuannequtai. Illoqarfinni sulimut teknik takutittagaat. Annikitsunnguamik nikingalaarsinnaasarpoq kisianni. Suu. Periuseq atorneqartoq. Taannaavoq, taannaavoq. Tassa sungiusaasoq imaattoq assigiinngiiaalaarsinnaasarput. Aamma sungiusaasoqarnerni ilaatigut ilungersunarsinnaasarami illoqarfiit ilaanni. Suu. Naammaginarlugu ilaanni atortariaqartarpoq. Tassa meeqqanut tunngatillugu sungiusaaneq pisarialerujussuuvoq. Piumasaqaattaqarporlu aamma pappialarsornernik. Aap. Soorlu pinerliisimannginnermut uppernarsaatit piaqqaartariaqarput, massakkullu aamma piumasaqaataasut ilagivaat sungiusaasut najuuttut, 18 sinnerlugit kingulliit marluk ajornanngippat najuuttassasut. Tassa meeqqat illersorneqarnerat tamakkiisoq anguniarlugu. Aap. Toqqissimanartoqqutaasussaallunilu aamma angajoqqaanut sungiusartuutilinnut. Ja. Minnerunngitsumik. Tassa meeqqat illersuinerat aamma taekwondo pingaartinneqartorujussuuvoq. Timersuutinik tamanna taamaappoq. Taannalu alliartaq imaluunniit NemID-eqaraanni nalornisooraannilu taava kommunimut, kommunip allaffianut siunnersortikkaartorluni takutinartoqarsinnaavoq sineriak tamakkerlugu. Aap. Ajornanngippat. Uanilu tunngaviup nikorfasut ajugaatinneqarput. Taanna immersoraanni Qallunaat Nunaanninngaanniit uppernarsaat politimestereqarfimminngaanniit naqitaq Malikkut aammalu kingusinnerulaartukkut allakkatigut tikittarluni. Malikkut takkukkasuartarpoq. Ja. Ulluni qaninnerpaani. Taanna tamarmut sungiusaasunut angallassartunut piumasaqaataavoq. Meeqqat angalasussaatillu. Angalasussaanngikkaluarnani kisianni peqatigiiffinni arlaanni ingerlatsisuussagaanni piumasaqaataannaavoq. Naammassinnartariaqarpoq. Ja. Pinngitsoornani. Ukiut tamaviisa nutarterneqartussaavoq. Ukiut tamaasa. Ukiut tamaasa. Taamaattumik pisoqalisimasumik peqarussi sungiusaasut suli piffissaavoq. Aammalu ukiortaariillatsisarpat ajornanngippat. Men ukiup nutaap ingerlanerani aallartinnerani piniappallakkisi pingaaruteqarluinnartuuvoq taanna. Uani unammisut tamarmik assigiinngitsunik qalipaatinnik qiteruteqarput. Takutitassaat qalipaatikinnerpaap qiterutaa. Takusinneqartussaassooq. Tassa uani nikingalaartunik periuseqaqattaarnerat ersarpoq. Tassa nikingalaartunngorlugu alutornarsaarlugu. Kisianni periuseq taanna takutinneqarpoq. Suu. Ilaatigut isiginnaartuninngaanniit kukkusoraluit isigisat kisianni tassa kukkunngillat taanna nikingalaartunngorlugu sekuntimininnguanik imaluunniit periarfissamininnguamik nikingasunngorlugu aaqqissuussaassuseqartumik ingerlanneqarput. Ja. Tassa aamma aallartinniarnermi taamatut inisseriataartarnerat. Aamma alutornaqutaasarpoq. Assut. Pitsassigaluttuinnartussaallutik siunissami. Suu. Tassa aamma siornatigut tallimaasarnikuupput. Tallimaasarnikuupput. Nunani allani inuttunerusunik taanna tallimaasarneq ingerlanneqarpoq maani uagut nunatsinni klubbit peqatigiiffiit ilaatigut inukittunnguummata taanna akueralugu ingerlanneqarpoq. Tallimakkaarluni ajornarnerujussuuvoq. Sungiusarnerujussuuvoq. Aappi. Naammassiniarnera pitsaasumik naammassineqarnissaanut anguniagaq. Ja. Ilungersunarnerujussuuvoq. Tassa piumassuseqartunik anguniaraanni anguneqartarpoq. Ajornarsaarlugu kisimi oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa. Sungiusarneq, sungiusarneq, sungiusarneq. Piumagaanni sunaluunniit anguneqarsinnaavoq taamaallaat piumassuseq. Piumassuseq. Kaammattoqatigiinneq. Ikioqatigiinnerlu. Tassa qalipaatit atorneqartut aamma isumaqarput. Aap. Qernertup tungaanut. Qernertup qiteqqutip tungaanut. Imminut illersorsinniarnermut piginnaasaqarnerit siunissami pingaaruteqalaarutuinnartussaapput. Inersuarmi inuit inuuffigisatsinnit aamma peqqarniussuseq ilungersunartutut atortarumaatigut suli aamma ilungersunarnerit immaqa takkuttalerumaarnissaannut. Ja. Sillimaneq, sillimartaarneq anginerusariaqarpoq. Pingaaruteqartuaannarpoq. Ukuanani unammisut nalilerneqarput aappaluttumiittullu. Ajugaatinneqarlutik. Suminngaanneersut ukua. Tassa skærmi qamittullu taakani takusinnaajunnaaratsigu uggornalaaraluarpoq. Suu. Skærmini taasaratsigu fjernsyn taakani Kiitsip taanna qulaatungaani. Qulaaniittoq. Ikinngutaasa paggakkasuartarpaat ornillugit. Aammalu immaqa fjernsynikkut isiginnaartut angajoqqaat, aanakkut aataakkut, ningiukkut ittukkut. Paggaatsitsisut. Ila. Perusisut. Eqqaanngitsuugassaanermut ajorput. Qujaginnittaallu. Suu. Aamma tassami atsiisarneq aamma atorneqarami. Nunatsinni atorneqartorujussuugami. Ilaatigut ateqarsimaguni. Aamma. Ilanngullugit tamakku. Tassa meerannguit aallartiaarsimagaangata ingerlallutillu. Nuannersorujorujussuarmik uggorsaatiginngeqisaminnik ineriartorfeqartarput. Tamassak nukappiaqqat anginerulaat soorlu nukappiaqqat aamma nukappiaraannaallutik taaksassarput. Nuummiut utaqqinneqartut soorlu. Programmi tigumiunnginnatsigu ajornartorsiutigilaarparput kikkullu unamminerat. Kikkut naapinneri malinnaannarfigalugu uani ilungersunalaarmat. Paani aappaani angutigut utoqqasaat sukkanniullutik nalluisinneqalerput. Ilaa qanga inuusuttuni veteraniupput. Taamanikkut sukkasoorujussuarmik unammeqataasarnikut. Massakkut ukiuni taamani qaangiutereersuni immaqa suli sukkanerpaap akunnerani isinnaallutik naatsorsuutigisinnaavaat. Kisianni aamma utoqqalinerluni taama periataarneq imaattorsinnaasoq. Ulluni kittoraasernerni allanillu kinguneqartoorsinnaasoq. Ja. Unammeqataasut qulit angutigut utoqqasaat. Kisianni ukua isiginnaakkagut nukappiaqqat. Takutitseqqammerput. Unammillertai. Nuummiut ularput taakku meeqqat. Kukkunngikkuma. Kisimiisimasunut immaqa taava pinngitsooratik takutitsisussaallutik. Ja. Taamaakkunarpoq. Suli aappaa takutittussanngorpaa. Imaluunniit ingerlaannaq naliliipput. Suu, takutitsiinnarlutillu. Kiatoralaannguamik. Ja. Napparneqarpoq. Ajugaanermut erfalasoq. Ja. Ukua nalluisut malinnaavilaassavagut. Tiggat. Angutit. Tassa siornatigut qisunnik nallortakkanik Sprungplanik. Ja, peqartaraluarput kisianni massakkut ukua plastikkit ikkuteqqissinnaasut assigiinngitsunik mattussusillit atorneqartalernikuupput. Taamani qisuit atorallarmata kimillatsilaarnerit pisarnikuupput. Piaartumik nissutigut qileqorpaaloqarpugut. Suu. Pulakartoornikuullugu sanimmut tukersinermi. Imaluunniit misilitsinnerni. Assigiinngitsunik aamma nalluinerit ilaatinneqartarmata. Sekundilersuummi taakkua marluk, inuit marluk sekundilersuissapput. Taavalu tamarmik naqitaat aallartinnerani naaneranut tamaasa sanileriisillugit naligiisinniarneqartarput. Nikingaalaarpata taava akunnerannut angusaat inissinneqartarput. Tassa ilitsersuuppaluppaat sekundilersuut aallartinneqartartoq taanna naammassiniartorlu toorneqarluni. Taava tukernera kingulleq seqqorpallaaniartorlu unitsinneqarluni. Tassa ulapilaarnermi ingerlanneqartarpoq. Ilaatigut ulapippallaalaarlutik, ilaatigut napisinngitsoortarput. Napiniagartik. Uniulaarlugu. Aamma iluseqisassaq, ilaatigut piumasaqaatitsinni piareernermi napiseqqaalernermi ilusaq atorneqartussaq ilaatigut ilitsersuussutigineqartarpoq. Uani ilitsersuussutigivaat kingulleq napereerunikku, piareerlutik inississapput. Aatsaat tassani akuerineqassapput. Inissippat aatsaat sekundilersuut unitsissavaat. Nå, okay. Tassa siornatigut arpaannartorsuullutik. Siornatigut napiinnavit sekundit unitsittarnikuuaat. Aappi. Taanna nalluariaaseq ukiut 40 matuma soorunitigulli ingerlanneqartartoq ingerlanneqarpoq. Sukkaniuttarneq nunatsinni kisimi taanna ingerlanneqartarpoq. Atletikkerpalaartumik assingusinnaalluni ilaatigut. Tassa portussissartik, qanoq portugisimik tukerseriarnissartik. Uani veteranit pukkittunnguutippaat tassa assak peqingasoq niaqoqaun inisseriarlugu taava napisassaa qula tassunga aportillugu ammut. Tassa Pavia Kielsen siulliuvoq. Aana. Pavia Kielsen. Pavia Kielsenip. Piniakkanik pereerpaa. Tassa ataaseq tilluullugu napiup sinneri napinnagit. Arne Nielsen Uummannaq. Veteranivissuaq. Pisarnermisut ilisarnaatigisartakkanik atorpaa. Sukkasoorujussuuvoq. Aani aamma taamaattuaannarpoq. Tassa alutornartarput. Piumassuseq, piumassuseqqortuleq tassani takutinneqartarpoq. Sekundit, 110 sekundimut nikingassulaasartut pitsaaneq anguniarlugu. Aamma Louise, aamma taakkunani aamma veteraniulaartorujussuuvoq. Tassa Arnilu taakku sukkasuutillugit unammingaatsiarunarput. Pissanganarporlu nikingassutaat qanoq annertutiginersoq. Tullinnguuppoq Martin Noasen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa tamarmik sukkalaartarput, sivikitsuararsuaq atorlugu naammassinnittarput. Uani arsaattarineqarpaluppoq tassa niviarsiaqqat. Eqimattakkaartut unammineranni. Sumiunnguugaluarnersut takunnginnakku taakku ajugaapput, kisianni ilisarisimassagunarsigaat imaluunniit kikkuunersut. Taava Henrik Jensen, Nuuk, sukkaniuteqataanissamut piareerpoq takassaq. Naatsut qularnanngitsumik kingulliusut siulitik sukkasuut anguniapiloortarpaat takusinnaareerlugu qanoq sukkatiginersut, taava imminnik kingulliusut tassa unammillingaatsiartarunarput. Periarfissarissaarnerusutut ilaatigut inissimasarput. Tassa ussassarpoq. Tassa aamma ukioqqortusillu ilaatigut nangiarilaartutut ittarpaat. Qanikkaluaq isiginnaartunut inuusunnerusunullu qanittuararsuartut isikkoqaraluartut. Tassa eqalaarluni, eqarluni imaluunniit portujakasiusinnaavoq taanna. Niaqquminngaanniit portunermik inissisimasoq. Taavalu Andreas Geisler Paamiuninngaanneersoq tullinnguuppoq. Paamiuni sungiusaasoq peqatigiiffilerisorlu. Tassa kingusinnaasua sekundit immaqa kukkuluttarfiup sukkagaluaqaluni kisianni piumasaqaatit sekundit ingerlangaatsiarteqqaarpaat puiutallallugu. Unitsereertussaagaluarlugu sekundilersuuvoq. Tullinnguuppoq Karl Petersen, Nuuk. Tassa aamma sukkasoorujussuuvoq, aamma sukkasoorujussuujuaannarpoq. Karl Petersen unammigaangami. Tassa pissanganaalupput naggataatigut sekundit qanoq inissisimajumaarnerat taakkunani sukkasuuni. Massakkut Robert Fuder. Mani Fuder. Maniitsuminngaanneersoq tullinnguulluni. Tassa siulimi qanoq ilipperiuseqarnerat takoreerpaa taava taamatut naammassinniinnartussaalluni aamma. Oh. Naperiakkani tungaanartuusillugu eqqornarlullu nikinngitsoorpaa. Kingulliullunilu napiseriartussaavoq, imaluunniit sukkaniuttussaavoq. Titus Petersen Maniitsuminngaanneersoq. Tassa aamma Titus sukkasoorujussuujuaannarpoq. Aamma napinngitsoorlugu assaatigut eqqortoorpaa. Kisianni tassa sukkatigaluni. Tassa naatsorsullaqqittuusariaqarpoq. Uani naperiakkani umernerlullugu qanoq oqartarnerput eqqornerluppa uniupattullugu. Taava unamminerni inernerit tusarluttussanngorunarpaat. Massakkullu tassa nunatsinni sungiusaasuunerput isertussanngorsimammat unammineq unitsinneqalaarallarpoq. Aammalu taanna nunatsinni ataqqinaammik ilasortarivarput. Tassa ileqqorissaarnerneq atuutinneqartarpoq. Tassa ukiut 40 meter motionitigut kattuffipput, taekwondo kattuffiat. Pilersinneqarpoq. Taamatuttaarlu aamma timersoqatigiit kattuffiannut ilaasortanngorluni. Tassa ukiut 40 ingerlareerikkattapput. Uangaana aamma oqartarama nalunaaqutaq sukkasoq. Ila nalunaaqutaq sukkassusia allanngorneq ajorpoq. Pilertortartoruna. Tassa ukiut pilertortorujussuupput. Tassa taekwondo assersuuttarpaat taamanikkut pilersitsuusimasut sup General Choi Hong-hip. Tassa Ujarak Manngertorsuaq imaluunniit Qammasassaq Manngertorsuaq erngup qituttup sequmissinnaavaa suunngitsunnguatut, tassa imeq ilaatigut taekwondonut tukkunnut assersuuppaa. Manngertorujussuusariaqanngitsoq aqikkaluarluni nukittorujussuusoq. Imaluunniit manngissutsinik assigiinngissuseqartorujussuugaluartoq. Nunatsinniillu taanna oqaaseq tulluartuuvoq, sermersuaqaratta aamma pissaanilerujorujorujussuarmik imermik tunngaveqartumik. Taanna General Choi pilersitsigami oqaaserlu taanna annikkamiuk uniorpallaarunanngilaa, nunatsinni aamma eqqarsartaaserput. Maluginiarlugu tassa Frederik Rosing kuultinnappoq Londonimi. Kuultinnassimavoq angusarlu aamma aallarterlaaqqisunut taama taallugu peqataangaartunullu kalaallinut angusaavoq aamma nunani siuarsimaarnersunut unamminermi kusanartorujussuaq imaannaanngitsorlu. Tassa oqaluttuarisaanerit taamatut aallartipput. Tassa unalu nalliuttorsiornermi pissartanngorniunneq kukkunngikkuma tassa 38-issaat ingerlanneqarpoq pissutigalugu taanna marloriarluni nunatsinni pissartanngorniunneq ingerlanneqanngitsoornikuummat. Ukiakkut pissartanngorniunneq ingerlanneqartarpoq. Ataasiakkaannguanillu aasaanerani piffissaq alla misilisoqarnikuuvoq iluatsippallaanngitsunik. Taamaasilluni una periuseq. Taamatut unammisartuni, unammiffiusartuni ulluni taakkunani atuartullu atuanngiffiini ukiakkut efterårsferiemik taaneqartartumi iluatsillugu ingerlanneqartarluni. Taakkunani ingerlanneqarnerini borgmesteriusut nunatsinni unammiffiusuni aamma ataqqinaammik, qiteqummik, qernertumik, ilaatigullu tanninik arlalinnik, tannertalinnik tunineqartarput. Tassa Arne Nielsen uani sukkanuunnermi tamaasa napillugit sukkanerpaavoq. Arnep taanna unammisarnera veteranilaavissuuvoq aamma unamminermat eqqaareerpara Arne tassani unammersuartarnikuusoq sukkanuunnermi. Aamma soorlu ilersimasuni ataasiakkaani marloriarluni aamma pissartaaffiginikuuaa taanna. Eqqaamanerlunngikkukku. Tassa sukkanerpaani ilaajuaannarnikuuvoq. Massakkut veteranini. Pissartanngorluni. Tassa sungiusagaasa apparsiapallappaat. Massakkullu pissartanngortoq aamma maani pulaartigilaarniarpara Arne Nielsen Uummannaq. Arne, tikilluarit. Qujanaq. Qanoq ippa pissartanngoqqilaarluni? Tassa alianaappoq. Alianaappoq, qangali sukkanerpaani ilaajuartarnikuuvutit aamma pissartaasarnikuullutit inersimasuni. Qasseriarlutit inersimasuni pissartaanikuuit aamma tassani? Arlaleriarpit ilaa aamma? Tassa massakkut 30-nngorpoq pissartanngornikka. Pissartanngornik. Uani sukkaniuttarninni? Sukkaniuttarnermi eqqaamannginnakka. Arlaqaaluppit ilaa? Arlaqaalupput. Suu, tassa aamma aallartilerassi taavara Arne tassani veteranilaavissuusoq sukkanerpaanut akuujuaannarnikuulluni pissartaasarlunilu unammisartutoqaasi tassani. Naatsorsuutigikannereerpara sukkasoorujussuarmik unammisussaasutit. Pilluarillu. Qujanaq. Taamani pissartanngoqqaarnikuuvunga imaattoq Narsami. Narsami, 85-imi. 85-imi. 1985-imi. Narsami siullerpaamik timersoqartarfiani pissartanngorniutitsillaratta. Taamanilaanngooq. Taamaninngaatsiaq, ila, ila, ila. Qassit 30 matuma siorna. Saapaju 34. Taamaannguatsiarpoq. 34. Tassa massakkut taakku kisikkakkit 38 maani pissartanngorniunnerit ukiut 40-nngortorsiornermi. Marloriarluni pissartanngorniuttoqanngitsoornikuuvoq. 1983-imilu. Qassit 90-imilu pinerpoq. Aammalu aasakkut misilisoqarnikuuvoq. Suu, Uummannami uunarpoq, aaqqissuunneqartoq. Pilerfiginikuuvoq taanna. Aapi. Tassa illit Arne, aamma timersuutit assigiinngitsunik aamma ingerlataqarputit, aamma qajaq ingerlalluartarnikuuat. Suu. Suli ingerlappara. Suli ingerlappat. Taava assigiinngitsut ingerlattarpakka, sikuk ataakujunnaq qaqqamorpanneq. Tamakku. Aapi. Piffissaqaramilu Nukkassartarfimmi ingerlalerlugu. Uummannami qangarpiaq aallartippat taekwondortartut? Eqqaamanerlunngikkukku 81-imi aallartinnikuupput, kisianni tassunga ikkunnikuunngilara, kisianni 82-imi aatsaat ilanngunnikuuvoq. Kina sungiusaasoqarnikuunersoq eqqaamaviuk? Nalunngilara aallarteqqaarami 81-imi Fari immaqa, Fariugunarpoq. Qasigiarmia taanna. Fari. Eqqaamanngilara qanoq kiguliaqarnersoq. Tassa taamani sungiusaasoqarnikuuvoq. Taava Tittu Henriksen. Henriksen, taava aapi. Sungiusaasoqarnikuuvoq. Sungiusaasoqarnikuuvoq. Taava aamma ilisarisimanikuuarput taamani. Tittu. Qaammalaartuuvoq. Qaammarsumik iseqarlunilu. Ajoraluartumik aamma peerutiarnikuuvoq. Peerutiarnikuuvoq. Tassa eqqaamasarpagut tamakku. Pilikassakkut allaat taama. Suu. Upernavimmiut taamanikkut aamma Upernavimmi sungiusartut amerlasoorsuugallarmata. Suu. Martikakkut. Martikakkut. Martikami suli comebackеққилaarusuttaarnikuugaluarpoq. Joo. Naapikkaangakku ilaanni perujussuarakku. Tassa taamaappoq. Ukiut pilertortorujussuupput. Massakkut qanoq ilaasortaqarniarnersoq ippa Uummannami? Naamik amerlavallaanngillat. Immaqa arfineq-marluinnaapput meeqqat. Taava nutaaq aallartinnikuugami. Taava tamangajavissuassi maani. Taava marloqimappagut. Marloqimappasi. Tamangajavissuassi maani aallarpusi. Tassa piareerngugut aningaasaqarnerani apeqqutaalluni aamma. Pakatsilaarnerput taakku ilannguit. Aappi. Qanormi isorliunerulluni taamatut akissaqarniarneq angalanermi qanoq oqimaatsorsiornartarpa ilissiulluni? Tassa taamaappoq. Siulersuisut qujanartumik aamma suliniarluarnerutigut ilakka. Taanna anguniagaq anguvoq maanga. Ulapingaatsiarnikuuvoq. Qujanavippoq. Isorliunerusumik taakkua pilluuteqarnersaajuaannartarput. Aammalu kommuni tamatigut aningaasassai kommunimi aningaasassaarineqartut killeqartarlutik. Tassa qujanartumik taanna kattuffiup akiliisitsisarneq iluartorujussuuvoq. Peerami. Oqilisaataasorujussuusarpoq. Qujanavissumik. Suu. Ilumut. Arne, pilluarujussuarit. Qujanaq. Ukiorpaarujussuarni aamma sungiusanngitsuullatsialaarnikkut ukiorpaaluit aamma. Suu. Angalaqattaarnitsit, nuuttaqattaarnitsit pissutigilaarnikuullugit. Tassa ukiut 18 peqataanikuunngilanga. Ukiut 18-erujussuit, tassa taama pilertortigipput ukiut. Tassa taamaappoq. Isumaqarlunga ukiut ikittunnguit kisianni tassa sunaaffa amerlanerujussuupput. 91, 2001-imi Ilulissani kingullermik unammeqataavunga. Taamani ilaagutilaa. Aamma ilanngutsisarpunga. Ja, ja. Ukiut pilertorsimaqaat. Utoqqalisimanatik ilaa. Ja, pilluarillu. Qujanaq. Aappi, ilaatit halortikkiit. Joo. Tassa Arne Nielsen ukiorpassuarni aamma ingerlataqarnikoq uteqqilaarnikuunera assut pisuunnguallaataavoq aammalu minnerunngitsumik klubbiata Uummannami ikorfartuutigilluarujussuarsimassagaa qularnanngilaq. Tassa Arne tamatigoortuuvoq aamma soorlu oqartoq aamma Qaannamik unammisartuuvoq aammalu sisoraaserluni arpattarneq, qaqqanilu arpattarneq ingerlatarisimallugu saniatigut. Tassa piffissaqarneq, piffissaqarusunneq ingerlasarpoq. Aamma ikani assini takusinnaasarput massakkut ataaseq ilanngutilaarlara. Tassa Hans Frederik aamma ukiorpaalunni unammisartooqataanikuuvoq. Uani saamerlerniit nikorfasuni pingajuat. Hans Frederik Olsen, Sisimiuninngaanniit unammisartutoqaanikoq, piumassuseqarluartoq, qatanngutigiit Olsenikkut, qatanngutigiippassuit ilaat. Taava sanianiippoq Niels Olsvig kattuffimmi siulittaasoqartoq 1979-imi pilersinneqarmat ukiut 40 matuma siorna. Taava aamma sanianiippoq issiasuni Christian Nielsen 12-imi Narsami pissartaaqqaartoq nunatsinninngaanniit 1987-imi Athenimi. Uanarpoq. Eqqaamanerlunngikkukku Athenimi imaluunniit eqqaamanerlunngikkukku Athenimiunngikkuni Ungarnimi Budapestimi taanna pinikuuvoq. Taamanikkut aamma siulittaasorinikuuarput tamatuma nalaani Olof Ostermann Aasianninngaanneersoq kattuffimmi siulittaasuvoq. Aamma sanianiippoq siulittaasuullatsernikoq Samuel Kleemann. Issiaqataavoq. Taava qulaaniippoq ukua kattuffimmi siulersuisut. Massakkullu sungiusaasuunerput nunarsuarmilu kattuffissuarmi vicepræsidentiusoq Doktor Dato Professor Senior Master Liang Weiming isarpoq tikilluaqquaallu. Taavalu ingiaqatigalugit Amerikaminngaanniit Taekwondo Times tassa assigiinngitsunik taekwondonik atuakkiornermik atuakkanik ingerlatsisuusut. Aammalu taekwondomi ilitsersuutit General Choi-p sanammagilli. Tassa taakkua naqiterlugu saqqummersinnikuusimavaat. 15-inngoqqaarmata tassa 1984-imi, 83-imi, 84-imiu. Aamma massakkut iserpoq. Senior Grandmaster sanianiittoq ITF-imi nunarsuaq tamakkerlugu kattuffimmi siulittaasoq. Taava aamma isuaniippoq nunatsinni sungiusaasoqataanut massakkut nikorfallinnik kisimiittoq Kimmi, Kim Tolund. Aamma nunatsinni sungiusaasuunikuuvoq 2001 tungaanut pinerpoq. Aamma siuarsaalluaqataalaarnikuuvoq. Aamma ilisarisimasani tassa ilassortulaaqqaassavai. Tassa nuannivippoq. Tassa ilaatigut tamakku makku isertut massakkut kattuffissuarmi siulittaasut allallu aamma unammisartooqatiginikuuagut qanga. Qangaatsiaq massakkullu tassa kattuffissuarmi siulittaasuuvoq. Una kingulleq taakkunani ikani massakkut ingerlasuuni tassa General Tøjip soraluaagooq maanga malinnaajartortoq. Taanna aamma qallunaarpasissoq tassa aamma Grandmaster USA-minngaanneersoq aamma iserpoq. Uani assiliivilisaarluni ilassinnikkiartorpoq. Taanna Kimmi taasara ikani tassa ilisarisimasani nikorfaqatigivai kalaaliminerneqarsorujorujussuuvoq. Kalaallit nerisassaatigut mamarilluinnartaramiit angalaleraangatta nassaatarnikuuarput nikkut, missit imaluunniit panertut, aalisakkat panertui, orsoq, ammassaat panertut. Tuttut panertui. Assigiinngitsullu tassa kalaalimernit tunniussinnaasagut. Mamarisorujussuummat aamma kissaatigisarsimavaat ilaatigut taamatut nassaaneqalaarnissani. Ilaanigooq immaqa taama oqartarneratut sequnngerluni ilaanni tamualaartarpai. Aliannaarluni. Nunatsinnut Kangiamiut Danmark aqqusaarlugu nunatsinni isernertarnerat pisariulaartuusimammat Danmarkiminngaanniit nunatsinnut ikaarniarnerat aporfeqalaanngitsoorsimanngilaq, tamanna pillugu aamma kinguartoornerat tikinnissaanut kinguartoorneq pilersimalluni. Tassa aatsaat tikissimapput akuersissummik ilumoortumik pissarsisinnaasimammat simagamik. Tassa sukannersuuvoq taamatut angalanermi piumasaqaatit immersugassat akuersissutit peqqaarnissaat ilaatigullu aamma nunami immaqa Amerikamiut immaqa akerliuffigisaanni imaluunniit taakkua aamma sunniuteqarlutik aporfilersorneqarnerat annertunerusarluni. Kisianni tassa taamaappoq pissutsit. Naammagalugit akuerinartariaqakkagut ilaanni atortarpagut. Unammersuarnerlu ingerlaqqilerpoq pulaartissagut ilassinneqareermata, pulaartit tikeraartit. Tassa oqaluttuaralugu ilaanni ingerlatereerpara taekwondo oqaluttuassartaa, tassa 1984-imi Sisimiuniipput, 1985-imi Narsami, 1986-imi maani Nuummiillaratta. Aamma tikeraarteqarluta Canadamiunik, Koreamiunillu. Puiunaatsumik aamma maani takusoqarnikuuvoq siullerpaamillu immaqa taamatut nunat allamiunut tikeraarteqarluta unammisoqarnikuulluta. Tassa massakkut kattuffimmi siulittaasoq Pujatti Stensgaard tikilluaqqusilluni oqaaseqarpoq. Ilassinnikkaartorlunilu aammalu tunississammininnguanik annikikkaluanik pajuuteqarluni. Tassa qanittukkut aallakaatitsinerput unitsittussaavarput maanngaanniit nalunaaqutaq arfineq qiteqquteriarpat. Uangalu ateqarpunga Christian Isaksen. Tassa tassa piffissaratta taama isikkoqarput. Tassa unammersuarneq ingerlaqqissaaq naammassinissaata tungaanut. Nalluttorsiornerlu aqagu nalluttorsiualaarneq ingerlanneqartussaalluni maani timersoortarfissuarmi. Qaaqqusallu. Taavalu maani unammigiat. Tamarmik maani nalluttorsiualaartussaapput. Aamma takusinnaavara ilaatigut maani isersimasoq Peter Olsen. Peter Olsen pulaartigissallugu qaaqqulaarpara. Alianaavippoq. Tassa. Ingerlaqqilerpoq, kisianni sivikitsuaraannguamik haluulaarsinnaavara immaqa ilaa. Aallakaatitserujoortumik piffissaq naangajalivissoq. Api. Ilassinnilaarniaruk aana. Api. Hallo. Hallo, Peter. Ja, hallo. Tassa allaat alianaavipput ukiorpassuarni aamma ingerlatseqataanikuuvutit Sisimiut Taekwondo Klubbi aamma Aasianni aamma ingerlatillattarnikuullugu ilaa. Ilaana, taamaappa? Assorsuaq ilaana, ilaana, ilaanerujussuaq. Aamma unammisartuunikuuvutit. Tassa ila unammisartuunikuuvunga ila, unammisarnikuuvunga marluulluta. Tassa taanna eqqaallugu 1986-imi aamma maaniillarmata Koreamiut Canadamiullu. Suu. Aamma taamanikkut nunatsinni nutaarsiassarusuuvoq aamma aatsaat taama nunani allani unammisartuni angitigisunut aamma tikeraarteqarnikuuvoq nunarput. Suu. Ilaatilerlugu. Suu. Aamma alutornartorujussuupput ullut. Ilumut. Puiunaatut ullut manna tikillugu. Suu. Eqqaamasarpugut. Suu. Nuannersorujussuuvoq. Taamanikkut nuanneqaaq, ilaavunga peqataavunga, aappi, unammeqataavunga. Aappi. Ja, suu. Eqqaallugu tassa qatanngutigiippaaluugassi aamma Hans Frederik isersimasut takoriarakku eqqaavassi. Ja, suu. Aappi. Alianaaqqaatit. Ilaanni ilissilu. Aappi. Assorsuaq aamma alianaappoq takulaarpara imaallaat alakkaalaarpugut taamaalilluta tassa ukiut 40-nngortorsiorput. Ukiut 40 pilertorsimaqaat. Illit aallartippat? Tassa uanga 80-imi aallartippunga. Tassa, aamma tassa taama tassa pisoqaatigingajapputit. Tassa taama pisoqaatigingajappunga, suu. Tassa jernmetalerama taamani, aappi, maani Nuummi. Tassa inuusuttunnguuga taamani. Jernmetaler tassa takoriarakku oqarpugut taamanikkut Nuummi portunersaasimasoq. Massakkullu pukkittunnguanngorsimasoq. Suu, suu. Sinioqqullugu takuakku. Suu. Eqqaanni portusoorsuit nappakaatsersimammata. Ja, tassa januaarimi eqqaamasarpara tassa 80-imi aallartillunga. Taamani 79-imi aggustimi pivunga. Taava Nuummiuaqqat aamma taamanikkut aamma ilaanni pequertitsinermi saassussiniakkuuttartillu. Taamaammat, nå, aappi, sukataartariaqarpunga. Aappi, isumalerujussuunikuuvutit aamma. Suu. Sisimiuni taamanikkut sungiusaqataasutut aammalu unammisartutullu. Suu. Aamma kingusinnerusukkut aamma Aasianni pigassi aamma. Aasianni aamma, aappi, ja. Sungiusaasuunikuuvunga ukiorpaalunni. Ukiorpaalunni aamma. Suu. Ja. Pilluaritsi. Suu, ukiut qujanarlu ilissilu, 40-nngortorsiornit, ilumut qujanarlu ilissilu, ilumut, aamma ilissi nalliuttorsiorluarisi. Aappi. Piffissaq naalivippoq. Ja, suu, qujanaq. Qujanarlu maani takkussinnaagit. Ja, qujanarlu, yes, ja, bye. Alianaaqqaatit. Ja, bye. Tassa piffissaq naagaluttuarpoq, qujagullu KNR maani malinnaatitseqataasimammat aammalu uagut maani eqqartuilaarsinnaalluta naak tamakkinngikkaluarlugit eqqartugassat amerlasoorujussuusimammat kisianni immaqa kingusinnerusukkut oqaluttuarilaarumaarpara aamma Uju Petersen naapilaartussaagakku immiussissaammat aqagu eqqartugassat amerlalaartut eqqartorumaarpugut aallartinnitsinninngaanniit oqaluttuassanngooq oqaluttuartikkumaaramiuk. Maanngaanniit piffissaq naagaluttormat uanga qujavunga Christian Isaksen maani aallakaatitsivimminngaanniit ilissilu sinerissami tusarnaartut malinnaasullu. Qujanarujussuaq malinnaasinnaagassi pissanganartut eqqaallugit angajoqqaat aataakkut aannaakkut ningiukkut ittukkut tamarmik nuannisartut ikinngutit peqatigiiffimmi ilaasortaqatai, nunaqqatai tamarmik nuannaarsimassapput alutorsartillu. Uagullu pilluaqquakka sinerissami aamma ilaajunnaarnikut kattuffimmi 40-iinitsinni. Eqqaamasavut amerlaqaat pilluaritsilu tusarnaartut. Qujanarlu.